Diperdengarkan sebentar tadi bacaan ayat Al-Quranul Karim yang menceritakan tentang kisah Nabi Ibrahim dan pengorbanannya di dalam mentaati akan perintah dan firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang ianya adalah merupakan perintah yang mesti disanjung, perintah yang wajib untuk ditaati sebesar apapun cabarannya, sebesar apapun pengorbanannya. Tidak ada yang lebih besar daripada mengorbankan apa yang kita miliki untuk mentaati kepada perintah Allah. Tidak ada yang lebih besar daripada perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga bila mana Allah memerintahkan kepada sesuatu, maka ianya adalah wajib untuk ditaati. Nabi Ibrahim alaihissalam diperintahkan untuk menyembelih kepada anaknya. Ini adalah satu cabaran yang mencabar kepada hati, perasaan, akal, fikiran. Secara hukum logik tak masuk logik. Ada perintah dari Allah untuk menyembelih kepada manusia. Orang saja tak boleh, apatah lagi anak sendiri. Mengikut kepada hukum perasaan pun bercanggah dengan perasaan, dengan hati nurani pun daripada segala aspeknya ianya adalah tidak kenal, akan tetapi ianya perintah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini adalah tanda bagaimana seseorang itu menilai perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala bila mana bercanggah dengan akal, bila mana bercanggah dengan hati nurani. Secara tidak dinafikan secara hukum memang bercanggah dengan akal, fikiran dan hati nurani, tapi itu wahyu dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila mana datang dari Allah, semua diketepikan karena tidak ada yang lebih benar daripada perkataan dan juga firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang akhirnya hasil daripada perintah itu yang awalnya tidak logik, yang awalnya adalah bercanggah dengan hati nurani dan juga perasaan, Allah Subhanahu wa Ta'ala ingin menzahirkan hikmah di sebalik apa yang dilakukan oleh Nabi Ibrahim, daripada simbol kepatuhan dan kesantunan. Oleh sebab itu, dua-dua nabi ini adalah dua-dua nabi yang digelari oleh Allah dengan gelaran yang sama. Apakah gelaran Nabi Ibrahim? Halim. Apakah gelaran Nabi Ismail? Halim juga. Inna Ibrahim la'awwahun halim. Sesungguhnya Ibrahim itu awwah, yang suka kembali kepada Allah, dan halim. Halim ini orang yang sangat penyabar, sangat penyantun, sehingga kalau diuji kesabarannya dia makin sabar. Anaknya yang bernama Ismail dalam ayat yang dibacakan sebentar tadi, fabasyarnahu bighulamin halim. Kami sampaikan berita gembira kepada Nabi Ibrahim putra, yaitu sifatnya halim, penyantun juga. Sementara Nabi Ishaq, adik kepada Nabi Ismail, ketika lahir Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, fabasyarnahu bighulamin alim. Kami berikan berita gembira kepada Nabi Ibrahim anak alim, sifatnya alim pakai ain. Kalau Nabi Ismail halim pakai ha, halim dengan alim. Padahal adik-beradik, kenapa beza sifat? Disesuaikan dengan apa yang berlaku kepada Nabi Ismail alaihissalam dan apa yang ada kepada Nabi Ishaq. Nabi Ishaq walaupun Nabi dan Rasul, tetapi tidak menghadapi cabaran seperti mana Nabi Ismail yang ditanya, aku diperintah untuk sembelih kepada engkau. Maka Nabi Ismail mengatakan, tunaikan apa yang disuruh oleh Allah. Qal if'al ma tu'mar. Tengok. Ya abati if'al ma tu'mar. Wahai ayahku, tunaikan, kerjakan apa yang diperintah. Dia tidak mengatakan tunaikan apa yang kamu suka, karena Nabi Ibrahim tak suka untuk berbuat demikian, yakni bercanggah dengan hati nuraninya, tapi itu perintah Allah. Makanya jawabannya tepat, if'al ma tu'mar, tunaikan apa yang kamu diperintah.
walaupun tak masuk di akal, walaupun tak sesuai dengan hati nurani, tapi itu perintah Allah Subhanahu wa taala. Nabi Ismail memberikan jawaban tempat sumbernya perintah itu daripada mana. Qal if'al ma tu'mar satajiduni. Engkau wahai ayahku akan dapati aku insya Allah, dengan kehendak Allah, minas sabirin, daripada golongan orang-orang yang bersabar. Yakni kenapa dikatakan satajiduni? Kamu wahai ayahku akan dapati aku dalam keadaan orang-orang yang sabar dengan kehendak Allah. Tawaran itu ketika ditanya untuk disembelih tidak dilakukan hari itu juga, tapi dilakukan hari yang lain yang bertepatan pada perjalanan Nabi Ibrahim menuju ke Mina, dan akan dilangsungkan penyembelihan itu di Mina. Tapi Nabi Ismail tidak cabut lari. Makanya dia mengatakan satajiduni, kamu akan dapati aku insyaallah dengan kehendak Allah minas sabirin, yakni aku akan datang dan aku akan tunaikan apa yang engkau telah diperintah oleh Allah, yakni tidak akan lari. Walaupun Nabi Ibrahim dengan Ismail setelah bercakap itu, Nabi Ismail pergi ke biliknya pergi ke mana dia tak cabut lari. Time tiba waktu untuk ditunaikan, Nabi Ismail datang. Oleh karena itu di dalam Al-Quran, gelaran yang lain diberikan oleh Allah kepada Nabi Ismail adalah gelaran orang yang tepat janji. Wadhkur fil kitabi Ismail innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya. Ingatlah kisah Nabi Ismail, sesungguhnya dia sadiqal wa'di, tepat janji. Janji apa yang ditepati? Ya janji kepada ayahnya yang akan disembelih itu, dia datang juga. Bukan janji kenduri ini, janji untuk disembelih itu Nabi Ibrahim, Nabi Ismail datang juga. Maka karena janjinya istimewa, memenuhi janjinya adalah karena patuh kepada Allah, dipuji gelaran itu oleh Allah kepada Nabi Ismail, innahu kana shadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya. Ini ringkasan daripada hikmah yang perlu kita ambil sementara kita tak lama lagi akan menunaikan amal ibadah korban, hayati pengorbanan Nabi Ibrahim yang menyanjung syiar Allah Subhanahu wa taala, untuk kita sanjung syiar Allah di rumah kita. Macam mana Nabi Ibrahim menyanjung syiar Allah di rumahnya, kepada anaknya, kepada istrinya. Anaknya taat kepada Allah, anaknya ridha untuk nyawanya dikorbankan demi mematuhi kepada Allah. Ibunya pun demikian juga, Siti Hajar. Setelah mendapatkan berita daripada Nabi Ibrahim, dia pun pasrah kepada Allah, berserah, bertawakal kepada Allah. Nabi Ibrahim pun juga seorang ayah yang berserah juga kepada Allah. Maka lengkaplah kehidupan rumah tangga bila mana di dalamnya ada ketaatan dan kepatuhan kepada Allah Subhanahu wa taala. Hakikatnya kisah Nabi Ibrahim itu adalah bahagian daripada kisah untuk membina rumah tangga. Karena apa yang berlaku, emak, bapak, anak, ayah, ibu sama anak. Tapi yang terjadi kesemuanya simbol kepada kepatuhan kepada Allah. Bagaimana kita kalau lelaki sebagai seorang ayah atau sebagai seorang anak, atau perempuan kalau dia seorang ibu ataupun seorang anak juga, untuk menyanjung syiar taat kepada Allah Subhanahu wa taala di rumah kita, sehingga rumah tangga Nabi Ibrahim ribuan tahun lamanya hingga hari ini masih disebut, masih didengar lagi kisahnya. Keluarga yang Qur'ani, keluarga yang diceritakan oleh Allah di dalam Al-Quran untuk menjadi contoh kepada kita, yang tidak dinafikan kita pun juga mempunyai keluarga.